Muri SOSUMO barambwiye, bambwira ngo urumva ngo dukora duhomba. Ndababwira nti mwebwe ko byabananiye, atana kimwe twovuga ngo plus-value imaze kutuzanira mu gihugu, murabadandaza nk'abandi. Ahubwo solution, tulibéralise isukari. Ngo yo, ngo tuba dupfuye. None ntimwananiwe? None mwebwe mushaka gukira abenegihugu badakize? Urumva vyerekana ko bo muri SOSUMO bumva ninda zabo bariko bararondera, ntibazi ko bariko bashaka facilité abenegihugu boroherwe. None ubu babaye abadandaza nk'abandi. Minisitiri sinzi ko aratohoza aduhenze ngo umufuko bavuze ko gugwa ngahe katresa. Nasanze 243, ahubwo 243 ushitse aho i Bujumbura, kandi ari umuntu yakuye amadolari kuri marché noir. Mbwira ingene SOSUMO yakuye muri BRB ico ivuga ngo aho nkaho nta kintu mwumva. Je ndababwira, indongozi, nimubanze mwikuremwo ivyo vyo gusehera inda zanyu, mwiyumvira bene gihugu. Muga nk'ubu muri SOSUMO woza wumva ngo grève, ngo ko avuze libéralisme, ngo ubu rero ngo tugire grève. Barayigira. Twarabahaye inka, bayica amabere, umwana apfuye umuyaya aca ataha. Sinaba ndabivuga? None ndazi hajya libéralisme niyo solution y'isukari. Ntuzoza kuzimba bene gihugu, ko twebwe duhagarariye abene gihugu. Indongozi, we aho uri mu gisata cyawe cose, menya ko uhagarariye abene gihugu. Je mbwira rero ingene ibyo leta yavuga ko yogiramwo subvention arivyo biciye bizimba. Ivyo birumvikana. We engrais chimique, les engrais, leta itanga subvention de 74%. None tuguha amahera, wowe uyajane iwawe mu nda yawe nayo abenegihugu? Kubera ko uca ubazimba, wowe uca utwara ibice byinshi kurusha abenegihugu. Ibintu byose dukora, tubikore tuvuga tuti jewe shaka ko abenegihugu baramigwa, point. Mwago ngo inda yanje iramigwe mu vy'abenegihugu. Emera utahe, emera utahe. Igituba ariko ndabibigisha sindagishikako.